Сәлеметсіздер. Енді бұл видеода біз оқылуды үйренеміз, айтылуды үйренеміз. Pronunciation. Произношение. Or. Horse. Wall. Door. Мынау артық сөз glasses. Енді у, бу, а, ап, ой, бой, э, құлақ, ear. Уа. Tourist, tourist. Ал енді horse, bull, up, boy, ear. Tourist. Осы сөздерге қарай отырып, мына жерде сөздердің оқылуына көңіл аударып, артық сөзді алып тастаңыз, мынау glasses дегендегідей. Паузаға қойып, алып тастаңыз, қазір тексереміз. Ал енді тексереміз. Бул, бук, лук, парейду, мынау артық. Ап, sunglasses, umbrella, purse, мынау артық. Ой, бой, coins, toilet, board, мынау артық. Ear, here, there, we are, there артық. Here, we are. They are артық. Ау, tourist. А, уа, уа, tourist, tourist. Europe, euro. Yeah? Email, email артық. Енді vocabulary. Сөздер. Мынау заттар, жиі кездесетін заттар. Сыныбыңызда осы бар ма, көріп шығыңыздар. A table. A board, a TV, a CD player, a window, a door, a light, a picture, a video, walls, chairs. Аударып, сөздік қолданып аударыңыздар, және де осы сіздің сыныбыңызда, немесе кабинетіңізде бар ма тексеріңіз. Тексеріңіз ба? Енді келесі. Right, what's in the bag? Мына сумканың ішінде не бар екен? Қазір көрейік, мына заттар бар екен. Енді мына сандарды мына жерге қойып шығыңыздар. Мына жерге қойып шығыңыздар. Пауза қойып сандарды. Мына 8 мың тиындар, 7 мынау кошелек. Қойып шықтыңыздар ма? Ал енді тексереміз. An address book. Address book. Мынау 5. Келесі, tissues, 1, coins, 8, a mobile phone, mobile, 6, keys, 4, an identity card, 2, a lipstick, 20-ге жағатын анау 3, помада, a purse, кошелек, 7. Енді сөйлесу керек. Сөйлесуге бітесіздер, мені мысалға, мына заттың аты не дегенде? What is this? What's this? Yeah? Ал, мына нәрселер нелер, мына заттар нелер, көпше ғой, кілттер, yeah? Дұрыс па? What are these? This, мынау, these, мыналар. What is this? What are these? It is a lipstick. They are keys. Түсінді ма? What's this? It is an address book. What are these? They are coins. Түсінді ма? Үстіп осы сұрақ барлығын сүйретті біртіндеп сұрақ қойып, жауап беріп шығыңыз өзіңіз. Сөйлесіп болғаннан кейін, мына сабақты жалғастырайық, кейін тағы да сөйлесе жатарсыздар. Міндетті түрде қайталап тұрыңыз. Match the words and pictures. Ал енді мына суреттер мен мына сөздерді біріктіріп шығыңыздар. Енді сіздерде мына сәл ыңғайсыз болатын шығар, одан да атап шығайық, иә. Пауза қоямын мен, сіздер бірінші осыларды атап шығып тырысып көріңіздер, кейін бірге айтып тексереміз. Ал енді тексереміз. Осы мына жерде 4, 8, 12 сурет тексереміз. A magazine, a book, cigarettes, a mobile,
coins, a newspaper, a purse, a comb, comb деп жазылады, б оқылмайды, a comb, a pen, a marker немесе, an ID немесе, an identity card, a tissue, an address book. Ал енді және де пауза қойып, мынау 12 суретті атауға атап тырысып көріңіздер. Қазір енді бірге тексереміз. A debit card, немесе a credit card. Debit card пен credit card-тың айырмашылығын білетін шығарсыздар. Білмесеңіздер, Google-дан көріп айырмашылығын үйреніп алыңыздар. A pencil. A notebook. A picture. A file. A wallet. Ер адамдыкі a wallet. Байқасаңыздар, purse. Now, wallet. Now. Келесі, a stamp. Yeah, stamps көпше, yeah? Matches. Көпше, matches. Келесі, glasses. Sunglasses. A lipstick. A watch. Ал, мына төртеуін атап шығыңыздар. Қазір енді тексереміз. Keys, an umbrella, a lighter. Мынау dictionary. Себебі кітап айтып қойдық уже. What's this? Деп енді осын практика жасап шығыңыздар да. Мынау не? It is a file. What's this? It is a watch. What are these? What are these? They are matches. What are these? They are glasses. Мына сүйретте практика жасап сөйлеп шығыңыз. И мына сүйреттерде сөйлеп шығыңыз. Рахмет, осымен сабақ аяқталды.